Ekki hafa fleiri fasteigna eigendur leitað til umboðsmanns skuldara vegna fjárhagsvanda í rúm 7 ár. Umboðsmaður segir mikil mistök hjá ríkisstjórninni að framlengja ekki úrræði til að ráðstafa séreignarsparnaði inn á lán. She's a Marxist. Everybody knows she's a Marxist. Marxismi, Viktor Orbán og Cutout komu við sögu í kappræðum forsetaframbjóðanda Bandaríkjanna í gærkvöld. Donald Trump was fired by 81 million people. So let's be clear about that. Verið að klæða vegi sem lagðir voru yfir nýrunnið hraun norðan Svartsengis. Þó eldgosið sé hætt, skríður hraunjaðarinn ennþá fram. Bjarni Benediktsson flyttur stefnuræði sína hér í kvöld á fyrstu sem forsætisráðherrar þessarar ríkisstjórnar. Við verðum í beinni útsendingu héðan frá Alþingi. Stöðfirðingar fagna því að steinasafn Petru hafi í 50 ár laðað ferðafólk til staðarins. Þar eru óteljandi gersemar og eftirlæti safnstjórans er ekki mikið fyrir augað en var sagt leikfang tröllabarna. Gott kvöld. Fasteignar eigendur eru 15% þeirra sem hafa leitað til umboðsmanns skuldara í ár vegna fjárhagsvanda og hafa ekki verið fleiri frá árinu 2017. Sérstætt úrræði til ráðstöfunar úr séreignarsparnaði verður fellt úr gildi áramót og húsnæðisvextir hækkuðu í dag. Umboðsmaður skuldara hefur fengið að meðaltali 61 umsókn á mánuði í ár, borið saman við 58 á síðasta ári, en langflestir umsækjendur eru á aldrinum 30 til 39 ára. Þó breytingin sé lítil á milli ára þó hefur fasteignareigendum sem óska eftir aðstoð vegna fjárhagsvanda fjölgað, nokkuð sem umboðsmaður skuldara hefur ekki séð frá árinu 2017, þegar þeir voru 14% umsækjenda. Það var náttúrulega mikið eftir hrun en nú hefur verið tímabil þar sem að fólk hefur verið að leigumarkaði langstæsti hópurinn og er reyndar enn en við sjáum aukningu núna í þeim sem eiga fasteignir. Þannig hafa fasteignareigendur síðustu ár verið í kringum 9% þeirra sem leita til umboðsmann skuldara en eru nú 15%. Fólk á leigumarkaði er í kringum 50% umsækjenda. Og það er raun og verið stígandi þannig að það er mikið áhyggjöfni. Þá er í fjárlögum næsta árs ekki gert ráð fyrir að úrræði til að ráðstafa séreignarsparnaði inn á húsnæðislán verði framlengt nema til fyrstu fasteignakaupa. Nú í ár hafa 37.000 manns að meðaltali nýtt séreignarsparnaðin til fasteignakaupa eða ráðstöfunarinn á fasteignalán fyrir 18 milljarða í heild. Þar af hefur 11,5 milljörðum króna verið ráðstafað inn á húsnæðislán í ár. Og ég bara biðla til stjórnvalda endur skoða þetta og að framlengja frekar þessu úrræði af því að það er svo sannarlega þörf fyrir því í dag. Þá tilkynnti Arion banki í morgun að vextir á verðtryggðum íbúðalánum yrðu hækkaðir, breytilegir vextir 0,60% stig og fastir vextir 0,50% stig. Það þýðir 12-15% hækkun. Ásta Sigrún segir þetta áhyggjuefni. Það eru vissulega blikur á lofti og eins og fréttir hafa verið núna að það sé að aukast vanskil að það hefur mikið fórsprakildi það sem mun koma til okkar. Velkomin Már. Takk. Hvaða áhrif telur þú það eftir að hafa að framlengja ekki þetta úrræði? Nú það verður augljóslega erfiðara fyrir fólk að greiða niður lán. Eitt af því góða við þetta úrræði var að fólk gat tekið verðtryggð lán og það er góða við verðtryggðlán er að greiðslubyrðin er lág. Hið slæma er að maður greiðir þau mjög hægt niður. En með þessu úrræði þá var hægt að greiða þau smá saman niður og þar að lendi smá saman minnka þá vaxtakostnað af lánunum. Finnst þetta orka tvímælis að fella þetta úrræði og gildi á sama tíma og stjórnvöld lýsa því yfir að þau ætla að lýsa yfir auknum stuðningi til heimilanna? Jú, alveg, það segir sig bara nána sjálft. Sjálfur hefði ég lagt til að bara fara í þveru öfu átt að ég og Gylfi Sóga skrifum nýlega grein þar sem við kvöttum stjórnvöld til þess að veita fólki tækifæra á að nýta séreignarsparnaðinn til þess að greiða líka vaxtakostnað og hann er jú bara að hækka þessa dagana. Einmitt. Það kom fram í fréttinan áðan að Arion banki hækkaði vexti í dag á verðtryggðum lánum. Hinir viðskiptabankarnir hafa nú ekki tilkynnt hækkanir ennþá en það mun væntanlega þyngja róður heimilanna talsvert. Ég meina býstu við erfiðum vetri fjárhagslega? Vaxtakjör að bara leiguverð á þessum lánum, það er að hækka
og ávöxtunarkrafa ríkisbréf verðtryggðra skuldabréfa hún hefur hækkað mikið og þangað til að sú þróun hættir þá mun þetta halda áfram að bara vaxtastig mun hækka og það segir sig nokkuð sjálft hækkandi leiga þýðir að það minna á milli handanna til að gera aðra hluti. Einmitt. Kæra þakki fyrir þetta Már. Takk. Og Bjarni Benediktsson forsætisráðherra flytur stefnuræðu sína á Alþingi í kvöld þá fyrstu sem oddviti þessara ríkisstjórnar. Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir á Alþingi. Já Jóhanna Vigdís, það liggur nú eftirvænting í loftinu á þinginu í kvöld er það ekki? Jú, ég held að sé alveg óhætt að segja það og sérstaklega hvaða tón Bjarni Benediktsson muni gefa í þessari stefnuræðu sinni. Við gerum þetta ráð fyrir því að hann muni rifja upp það sem góða árangur að hans mati sem ríkisstjórnin hafi ráð og líka hvaða hver skrefin séu framundan. Þetta verður samt spennandi að fylgjast með þessu svo sannarlega. En fyrst alltaf að tala við manni sem öllu ræður hér á Alþingi, forseti Alþingis Birgir Ármannsson. Hverju spáir þú Birgir fyrir þennan þingvetur framundan? Ég býst náttúrulega við að þetta verði bæði annarsamur og jafnvel átakasamur þingvetur. Þetta er auðvitað síðasta þing þessa kjörtímabils og flokkar byrja auðvitað að stilla upp fyrir kosningar og hérna það má búast við að það verði tölverð átök. Ríkisstjórnin leggur auðvitað kappa á að koma málum í gegn sem hún leggur áherslu á og stjórnarandstaðan auðvitað sýnir líka á sínspil, þannig að hérna þetta verður ábyggilega átakasamt. En hver heldur að verði svona stóru erfiðu málin hér á Alþingi? Já, sko, stærsta málin núna á næstunni eru auðvitað fjárlögin og efnahagsmálin. Það við byrjum fjárlagaumræðuna í fyrramáli og hérna og eins og alltaf vera á haustingi, þá eru fjárlögin og mál sem þeim tengjast svona stærsta viðfangsefnið og það auðvitað spila líka saman við þessa efnahagsmála umræðu sem eru auðvitað afar mikilvæg. Nú, það má gera ráð fyrir því að það verði ýmis önnur mál sem verða umdeild og það verða sjálfsagt átök út af ýmsum kunnulegum málum eins og útlendingamálum, eins og orkumálum, vindorku, hinu að þessu sem við höfum svo sem byrjað að ræða en ekki klárað og ég gera ráð fyrir því að það verði tölverð átök en Mínar vonir standa hins vegar auðvitað til þess að við getum svona með nokkuð sómasamlegum hættilokið þeim störfum sem fyrir okkur líka. Réttilokin Birgir, hvernig aldrei verið kosið næsti Alþingis? Kjörtímabilinu líkur í lok september á næsta ári og við bara stefnum að því að halda þingi með eðlilegum hætti í vetur og kjósa svo næsta haust. Takk fyrir þetta Birgir Ármannsson og þar með alltaf að segja svo lokið hérna frá Alþingi. Við verðum hér að næsta ferðinu klukkan 19:40 þegar umræðan hefst en segjum þetta gott að sinni. Takk fyrir þetta Jóhanna Vigdís og Alþingi og heyrum meira af því líka í 10 fréttum í kvöld. En þá að öðru. Hart var tekist á í kappræðum forseta frambjóðendana í Bandaríkjunum í gærkvöld. Kamala Harris sagði Donald Trump línan í samskiptum við innræðisherra á meðan Trump kallaði Harris marxista. Harris hóf kappræðurnar á að ganga að Trump og taka í höndinu á honum sem virtist koma honum í opna skjöldu. En skeitin fóru fljótlega að ganga á milli. Harris gerði snemma kosningafundi Trumps að umtalsefni. And what you will also notice is that people start leaving his rallies early out of exhaustion and boredom. And I will tell you the one thing you will not hear him talk about is you. People don't go to her rallies, there's no reason to go. And the people that do go, she's bussing them in and paying them to be there. Og hittin átti eftir að aukast til dæmis í umræðum þungunarrof. Under Roe v. Wade, you could do abortions in the 7th month, the 8th month, the 9th month and probably after birth. Og þau heldu áfram hvassri gagnrýni hvort á annað ólík málefni. And why don't you tell the 800,000 Polish Americans right here in Pennsylvania how quickly you would give up for the sake of favor and what you think is a friendship with what is known to be a dictator who would eat you for lunch. She's a Marxist. Everybody knows she's a Marxist. Her father's a Marxist professor in economics. And he taught her well. Strax eftir kappræðunar óskaði teimi Harris eftir öðrum kappræðum. Þeirri ósk hefur ekki verið svarað. Velkomin Hallgrímur. Það er nú mat flestra er það ekki að Harris hafi staðið betur að vígi í kappræðum gærkvöldsins. Jú, greinendur eru almennt sammála því. Skyndikönnun sem var gerð á CNN var rétt eftir kappræðunar gefur til kynna að 63% þeirra sem horfðu séu sama sinnis. Trump sjálfur, hann kom hins vegar óvænt inn í herbergi fréttamanna eftir fundin. Það er nokkuð sem er eiginlega, það fórst að fara með, það gerir eiginlega aldrei. Og þar sagði það mér fréttamanna, hann teldi þetta hafa verið sínar bestu kappræður. Í færslu á Truth Social í morgun talaði hann hins vegar það að kappræðunum hefði verið rænt.
og er þar væntanlega að vísa í það að þáttastjórnendur ABC þurftu nokkrum sinnum að leiðrétta staðreyndavillu sem komu frá honum. En Trump viðhafði, við skulum segja, nokkur óheðbundin ummæli sem vöktu, já, furðu hjá Harris. Þar komu meðal annars Katta Átt og Viktor Orbán við sögu. In Springfield, they're eating the dogs, the people that came in, they're eating the cats, they're eating the pets of the people that live there. Again, the Springfield city manager says there's no evidence of that. Vice we'll President Harris, out. I'll let you respond to the rest of what you've heard. You talk about extreme. I have traveled the world as Vice President of the United States, and world leaders are laughing at Donald Trump. Let me just tell you about world leaders. Viktor Orbán, one of the most respected men, they call him a strong man. He's a tough person. They said, why is the whole world blowing up? 3 years ago, it wasn't. Why is it blowing up? He said, because you need Trump back as president. Now she wants to do transgender operations on illegal aliens that are in prison. This is a radical left liberal that would do this. Hallgrímur, það eru 55 dagar til kosninga núna. Er líklegt að kappræður gærkvöldsins hafi einhver áhrif á úrslit kosninganna? Ég sérfræðingar eru svolítið óvissari það. Almennt eru þeir þó sammála það að þrátt fyrir að Harris hafi almennt verið svona talin hafa staðið sig betur, þá verða þessa kappræður ekki til þess að þeir sem eru þegar búnir að ákveða að kjósa Trump, að þeir skiptum skoðun. Aðal áhrifin verða þá á óákveðna kjósendur, en ég ræti þetta á fleira tengt kappræðunum við Jón Óskar Sólnes sem hefur verið búsettur í Washington lengi en er hér á landi núna og hann taldi að þessar kappræður hefðu nú verið með líflegasta móti. Hún er auðvitað að reyna að kynna sig fyrir bandarísku þjóðinni, hún þó hún hafi verið varafósti þá er það embætti sem er ekki kannski mikið í deglunni beint að hverju sinni. So I'm the only person on this stage who has prosecuted transnational criminal organizations for the trafficking of guns, drugs and human beings. Og hann þá svona að halda rósinni með hún svona aðeins að skamma nú. Donald Trump was fired by 81 million people. So let's be clear about that and clearly he is having a very difficult time processing that. Og mér fannst hann sitja svona pínulítið vörn. Svona heilt yfir. And I have nothing to do with Project 2025. That's out there. I haven't read it. I don't want to read it purposely. I'm not going to read it. Jón Óskar segir erfitt að segja til hvaða áhrif þessar kappræður hafi á frammyndu kosninganna, en margir séu enn óákveðnir. Ég held að hún hafi komið mjög sterk inn hún Kamala Harris. En ég ætla að segja bara svona, með grunar þetta breyti ekki mjög miklu, en ég þor ekki að fullir það kemur bara í ljós. Meira máli skipti hvað gerist í efnahagsmálum fram að kosningunum, þar sem Trump lofar bót og betrun. We're doing tariffs on other countries. Other countries are going to finally, after 75 years, pay us back for all that we've done for the world. Verður einhver breyting á bensínverði, verður einhver breyting á verðbólgu, verður einhver breyting á 30 ára húsnæðislánum sem er sögulega hámarki. Það gæti allt haft áhrif. Svo skömmu eftir kappræðunar kom stuðningsyfirlýsing við Harris frá bandarísku tónlistakonunni Taylor Swift. Hún er auðvitað ein skærasta stjarnar samtímans og mörg sem hefur svona beðið eftir hvort hún myndi taka afstöðu. Hefur svo stuðningsyfirlýsing einhver áhrif? Það fyrir líka tvennum sögum að því, þetta kom kannski ekki alveg óvart því að hún studdi Biden líka á sínum tíma. En það sem kannski vekur athygli er að hún skýtur nokkuð fast með þessar yfirlýsingu, segir að hún gerir þetta meðal annars vegna falsaðra mynda sem voru í umferðum og gáði til kynna að hún styddi Trump. Síðan skrifar hún undir yfirlýsinguna barnlausa kattakonan og er þar að vísa í ja svona við skulum segja stimpil sem JD Vance var að fórstæðni Trumps svona setti á hérna kjósendur demókrata. En væntanlega hefur þetta helst áhrif á ungt fólk en það er alls óvíst að þetta sé nægilegt til þess að tryggja Harris forsetastólinn. Trump er í það minnsta búin að bregðast við þessu, lýsa því yfir að hann hafi aldrei verið neitt sérstakur aðdáandi Taylor Swift og að hún eigi eftir að gjalda þessa í sölu og varningi. Fjörugar vikur framöndan í Bandaríkjunum, takk fyrir þetta Hallgrímur. Og þá aðru, 23 ára lyfjafræðinemi sem fyrir ári stakk Ingunni Björnsdóttur, háskólakennara í Oslóar háskóla í Noregi, var þetta dæmdur í 7.5 árs fangelsi. Hann var einnig dæmdur fyrir að skaða samkennara Ingunnar sem kom henni til aðstoðar. Ingunn hlaut lífshættulega áverka í árásinni. Hún var skorin á háls og ítrekað stungin í efri hluta líkamans. Nemandinn gekkst við líkamsárásinni en neitaði að hafa ætlað að verða Ingunn eða bana. Hann var ósáttur við einkun á prófi.
Honum er gert að greiða yngunni því sem nemur 5 miljónum íslenskra króna í bætur. Ári eftir að hamfaraflóð dundu við borgina Derna í Líbíu hefur fólk gefið upp vonum að finna jarðneskar leifar ástvina sinna. Þúsunda er enn saknað og uppbygging á langt í land. Að minnstakosti 4.000 dauðsföll eru staðfest og 10.000 til viðbótar er enn saknað og ólíklegt að þau finnist nokkur tíma. 10. september í fyrra gekk mikið óveður yfir borgina Derna sem stendur við Miðjarðarhafið. Tvær stíflur brustu og augabragði varð borgin umflotin vatni. Með fyrst 11 þenni, ég er gæðið nabrum. Andi drús hana með mumkin 12 dyrja ila 16 dyrja dækall beiti. ونشوف الاثاث يلعب في لحظات ارتفاع الميه ما كانش 6-7 ثواني كان حوش هذا معبي ميه نشوف فيه من عند بير السله بورجين بير þess enn merki að hamfaraflóð hafi orðið uppbygging er hafin en gengur hægt talið 5000 heimili hafi eyðilagst og mikilvægir innviðir skemmdust mikið enn eru 3500 fjölskyldur á vergangi eða yfir 20000 manns Mörg þeirra segja litla hjálp að fá, þótt stjórnvöld segist gera hvað þau geti. Byrjaður að setja klæningu á vegi sem lagðir voru eftir að hraun lokaði leiðum að Bláalóninu. Grindvíkingar fagna því að geta fengið sér kaffi og kleinur í menningarhúsi bæjarins sem hefur verið lokað frá því að jarðhræringarnar hófust í fyrra. Þrátt fyrir að eldgosinu sé lokið nánast ómögulegt að komast að gosstöðunum. Hraunjaðarinn sem við sjáum hérna ennþá virkur og búist við að hann haldi áfram að skríða fram næstu daga. Það rýkur enn úr hrauninu og víða glittir í gróðurelda. Daginn sem gosið hófst var talið að einn af mælum veðurstofunar hefði farið undir hraun þegar samband við hann datt út. En mælirinn virðist í lagi með við þær myndir sem fréttastofa tók í dag. Hraunbreiðan svo langstærsta til þessa en norðan við hana hættusvæði mengað virkum sem óvirkum sprengjum. Ef þær springa þær lífshættulegar alltaf 300 metra í kring. Kvikusöfnun hafin á ný undir Svartsengi. Það voru kannski ákveðin tímamót hérna í dag þegar að byrja var að leggja klæðningu yfir þennan veg sem upphaflega var gerðið til bráðabirða eftir að hraun fór yfir Bláalónsveg og Grindavíkuveg. Enda virðist smám saman að færast meira líf í bæinn. Kvikan menningarhús Grindvíkinga var opnuð í vikunni eftir að hafa verið lokuð frá 10. nóvember í fyrra. Í dag var opið hús og boðið upp á kaffi og kleinur. Já, það mjög vel mætt í morgun. Við erum búin að telja hátt í 40 gesti. Það er bara alveg frábært að hitta þetta gamla vinafólk manns. Maður sér ekki oft Grindvíkinga þar sem ég bý. Það eru þetta mjög gott fólk þar sem ég bý, það er ekki það. En að koma í bæinn sinn aftur og fá að njóta þess að spjalla við þá sem maður þekkir það sem maður hefur upplifað saman og svo leis, það náttúrulega bara dásalegt. Þú ætla bjóst hérna ansi lengi? Já, ég bjó hérna í 63 ár. Bara fólk finnst gaman að hittast og hittast á heimavelli, það öðruvísi að hittast inn í Grindavík heldur en einhvers annars staðar. Já, það alveg lífsnauðsynlegt. Það tapar svo miklu þegar maður tapar heilu samfélagi. Steinasafn Petru á Stöðvarfirði fagnar 50 ára afmæli og líklega eru fá söfn á landinu sem hafa fengið jafn marga gesti í gegnum tíðina. Afkomendur Steina Petru hafa aldrei lagt í að telja allar gersemar safnsins. Petra Sveinsdóttir safnaði steinum alla ævi og garðurinn hennar og heimili urðu fljótt að safni. Þangað koma mörg þúsund gestir á ári og safnið helsta aðdráttarafl á Stöðvarfirði. Þar eru falleg eintök af helstu steintegundum Íslands og frægð Petru barst langt út fyrir landsteinana. Amma var kannski á undan sinni samtíða mörgu leiti í hvernig umgekst náttúruna. Hún til dæmis týndi rusl, það sem aðri fleigðu rusli. Og þegar hún tók okkur barnabönni með sér í fjallið, þá var það alltaf við hvað ekki vera að kasta grjóti þegar þið geti hitt álf. Og líka þegar hún var að safna, hún braut ekki steina út úr bergi, hún gætti þess. Hún tók bara það sem að náttúrun hafði rauninni gefið, týndi upp það sem að hafði losnað. Unnur á sér uppáhald stein sem kannski ekki mikið fyrir augað.
amma hélti fram að þessi stein væri hringla, tröllabarna hringla og hún hefði stólið henni frá tröllabarnum upp í fjall og ég var alveg skítrætt að eigandinni kæmi og myndi heimta að fá steinu sinni tilbaka. Og þetta sem hringlar inn í honum, það er demantur. Stöðfeðingar söfnuðu saman í steinasafninu á dögunum á ljósakvöldi og fögnuðu 50 ára afmæli safnsins. Það hefur reyndar verið til lengur því langt árabil buðu Petra og Jón maðurinn hennar fólki að skoða steinana. Daginn sem Jón var jarðaður árið 1974 var tekin ákvörðun. Þá var fólk hérna í garðinum að skoða steina og amma tók þá ákvörðun að fyrst að það var fólk hérna á þessum degi þá skildi þetta bara að vera ævanlega opið fyrir alla sem vildu koma og skoða steina. Og þá að veðri. Lægð austur við Noreg beinir til okkar svalri norðan og norðvestanátt og í dag hafa verið mjög hvassir vindstrengir suðaustan til á landinu. En þar lægir smám saman í kvöld og nótt. Norðvestan 8-15 metrar á sekundu austanlands á morgun, annars talsvert hægari vindur. Víða létt skýjað en skýjað með köflum og dálitla skúrir suðvestanlands. Hiti 5-12 stig yfir daginn. Það er Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Perla Sól Sigurbrandsdóttir kylfingur úr GR var í úrvalsliði Evrópu sem mætti úrvalsliði Bandaríkjana í Junior Solheim bikarnum í golfi. Hún er fyrsti íslenski kylfingurinn sem keppir á þessu sterka móti. Evrópumótið í götuhjólreiðum hófst í Belgíu í dag, 8 íslenskir hjólreiðamenn eru með á EM. Og Maurizio Pochettino er tekin við sem landsliðsþjálfari Bandaríkjana. Íþróttir hér rétt á eftir. Skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Ekki hafa fleiri fasteigna eigendur leitað til umboðsmann skuldara vegna fjárhagsvanda í rúm 7 ár. Umboðsmaður segir mikil mistök hjá ríkisstjórninni að framlengja ekki úrræði til að ráðstafa séreignarsparnaðinn á lán. Marxismi, Viktor Orbán og Cut-out komið við sögu í kappræðum forsetaframbjóðanda Bandaríkjana í gærkvöld. Verið er að klæða vegi sem lagði voru yfir nýrunnið hraun norðan Svartsengis. Þó eldgosið sé hætt, skríður hraunjaðarinn ennþá fram. Stöðfyrðingar fagna því að steinasafn Petru hafi í 50 ár laðað ferðafólk til staðarins. Það eru óteljandi gersemar og eftirlæti safnstjórans er ekki mikið fyrir augað en var sagt leikfang tröllabarna. Á komið að lokum og komið að íþróttum veðri og svo stefnuræðu forsætisráðherra. Í lokin vinnum við á að það er hægt að senda fréttastofu ábendingar á netfangi fréttir hjá rúf.is. Næstu fréttir verði sjónvarpi út af klukkan 10 í kvöld. Sjáumst þá. Þangað til verið sæl. Á rúf í kvöld. Stefnuræða forsætisráðherra. Bein útsending frá Alþingi þar sem Bjarni Benediktsson forsætisráðherra flytur stefnuræði sína og umræður hana fara fram. Lífið eftir